Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello guys, jumpa lagi dengan Doni Sub di sini. Kali ini saya akan memperlihatkan telur burung merpati akan menetas. Burung merpati ini bertelur antara tanggal 18 November sampai menetas saat ini 6 Desember. Perkiraan ya mengerami sampai 19 hari. Telur burung merpati akan menetas guys. Kita akan dekatkan guys. Ya, seperti inilah guys, telur merpati akan menetas guys. Cangkangnya sudah terbuka guys, sedikit tuh.